Barton Gestier Exit Lab. Elu venima isas. Viist un tudesla stotsustavad sõita Prantsusmaa kuulsasse venima isa, et võtta siit, mis võtta annab. Sarja peategelased Edaine Setti, Piret Järvis, Rolf Roosalu, Ženja Fokin ja Alari Kivisaar ootavad kaasalejaid oma suurele veinimõisa seiklusele alates 10. märtsist. Vaata lisaks vein.teler.tv ja võida reis kahele veinimõisa. Elu veinimõisas. Täna kohe pärast unistuste printsessi TV3-s.